Neli ahin pen labangso neli channel pen kepachini lahenlo, si mane abang jongsi ning keme pen, ning keme pen jongsi nangkacherapdunji do pulote, neli nanglitum along pachinilo, je nelitum non klembomlo limit. Neli ahin pen kachiningri abang ke mane abang ladak rong alom lam sitame ba dak Dolamara alom lam tame ba Dadhora alom lam tame, lapen dak nelitum kedo rong thom phli atum tame nangtum aphan chiningrilo, mane abang jongsi ning keme pen han iphule isi ba pini alu ilin, mane biscuit ihom, jo lapuson nangkacherapdunji aning hang do pulote nelitum patumi pen chenglo, lasi nelitum mo Honibar an nelitum klemji. Lasi labangso angbong nangcherapdunji, mane mane abang jongsi biscuit ihom bak keklem atum aphan mate kopine han phule isi bak, mate pini alu ilin bak, dali puai isi bak, jongsi mane abang nangkepidunji, nangrapdunji, nangkanghon do pulote, nelitum aphan nangrapdun tha pusi neli nanglitum ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Lasi nanglitum kanghon pen do pulote nelitum aphan la alu ilin vet tame, dali puai isi vet tame, biscuit ihom vet tame, nangcherapdun tha pusi nangtum aphan rong kedo atum aphan ta chiningrilo, lapen neli channel ahin pen nangtum aphan chiningrilo. Hala khelo khelo atum aphan a-message kali, ladak tebok terai atum aphan. Lasi nangtum ning ajakong do-an pen nangcherapdun tha pusi nangtum aphan chiningrilo. Athema nelitum akedorde dokoklo. Mane sa kejunji aphan ba han an ketunji aphan asa bo sang abang lake methang do sitame han pine kedorde abang dokoklo. Lahelo nangtum aphan pachini abang ke do pulote nelitum aphan pini penang angbong pen biscuit ihom, dali ba alu ilin bak, ba han phule isi bak nangpi do pulote nanglitum aphan chiningrilo, nangpidun tha dei.